issand, siuke paikus, et isegi rahu tirsuda. Ma tean, sa oled olemas. Tean, et iga päev teeme jälle sammu teineteise poole, kuniks kohtume. Sellel ei olegi vahet, kas kohtume varsti või kõrges eas. Tean, et kui see juhtub, siis saab igatsetud armastusest armastus, mis on täis austust, ausust ja andestust. Me ei karda enam. See hetk täidaks kogu elatud elu. Kui oleks anda sul üks eriline võime, siis ma pakkusin sulle võimalust näha sind ennast läbi minu silmade. Lihtsalt niimeline inimene ja naine oled siin. See kompositsioon seal on. Iga hommikul ärgates, meil vaatasin sind, armusin sinust uuesti ja ma naudin selle tunnet jätkuvalt. Eesti riigi poolt antud volitusega on mul au ja eesõigus kuulutada teid nüüd seaduslikuks abielupaariks. Marko ja Lii Aalik ja nüüd on suudlemise koht. Lõpuks ometi. Kallis Lii, siin me siis nüüd oleme. Käes on simeline hetk. Ja käes on see hetk, kus saan sul viimast korda öelda Lii Rammjalg. Edaspidi siis proua Aalik. Me oleme arutanud, mis tunne täna siin seista võiks olla ja arvasime, et ilmselt see on enne olematu tunne. Ja nüüd väljaspool seda paperit ma võin öelda, et see on isegi imelisem, kui ma arvasin. Ilus on veelgi, kui ma ette kujutasin. Edas või. Sul on imeline ema, aga eriline õde. Kaks kaunist tütart. Ja tubli lapselaps Kaspar, kes sirgub ja avastab maailma meie silma all. Aitäh sulle nende eest. Luban armastada sinu peret nagu oma peret. Minu jaoks on olnud abielu alati püha. Ning olen teadnud, et kui see päev mu ellu jõuab, siis ei ole enam midagi endine. Täna siin seistes võin öelda, et minu elu ei ole enam endime päevast, millal ma sind üldse kohtasin. Ma ei teadnud, et minu armastus on nii suur, et saaksin seda jagada sinuga kogu elu. Ma ei teadnud, kui väga ma vajan inimest, kelle kõrval soovin uinuda ja ärgata. Kellele silma vaadates tundub kõik muu nii kaugel. Ja kõik raskused ületatavad. Et selliseid mehi on vähe maailmas, nagu on Marko. Ta on omamoodi nagu kindel kalju ja ma näen, et Lii tunnetab seda ja see on kõige tähtsam. See annab temale nagu just sellist jõudu, ma vaatan.
nad on lihtsalt super paar. Tegelikult nad on, ma ütlen, tõesti lemmik paar. On, lemmik on. Paar. Täiesti. Palju, palju õnne. Me armastame teid hästi palju. Võta mitte midagi ega kedagi enda elus iseenesest mõistetavana. Ka teinedest mitte. Aitäh teile, et teie meie elus olete. Ma luban, et kasvame, komistame, õpime ja vananeme koos. Aitäh sulle, Lii, et tulid. Ma arvastan sind. Sinu tulevane abikaasa, Marko.